TG4 a Lís fáilte dún cláir? Yes, mar go darn. Ok, a Lís fógraíoch buséid fitas in néadaig le déanaí. Tá is a gom nach fé na meastachán do TG4 don bhliain hún fógrathe ag an roiin commerceáide go fáil. Ach ar bhiste leat a rádún ar dús dar leat chun is atá gáirí de TG4 sa látáinúin. Tá gairí go mála TG4 cheola mar schedule nó an óil an son níos darnaí Todhchaí mi bhean fór agus tá go leor dus na srehanna nó hostig amon chomisisiú riachá bhí sa hochtíag tá si den isle feicáil ar néir so srehanna láidre fáisnéise mar hampla finé tarsúls de ciadín srehanna sport mar hampla underdogs atá ré a gin faoi láthair agus began an bhuid faointe de underdog sé sin an cluthe idir na underdog féin agus fuin bhleid lia bheis sin a tardú i lár na míos as an go ben téanú lás fithe man bhfuil dal mórm agus an son tá béle tá techt an bailach chomam mar hampla tá sreanú de hector bheith tosnú níos dar néimlíana so go leor rudaí instant schedule again agus muid asúla heile bheith techt an cín. Tá cúpla de ceisna gáil feed a cláir atá gibh ach tucha muid ráis bhí sin i gceann cúpla nóid just tá ceiste gom faoin sort mór ficseú ar dús. Tá is a gom gur seolach todhchaí le déanaí ina le réitear go cór maoiniú réisiúnta mór sa bhreis a thabhairt do TG4 chuile bhliain ón roiin commerceáide. An féidir a introduún faoin todhchaí seo? Ja, well is stratéis chuig bliana chuir TG4 le chéile le journalist an BAI stratéis a rihan ó chavíle a hochtti go dtí chavíle a fidó agus mar chuid an stratéis sin tá TG4 a brano is tócha gur faoi an level maoiniú céanna agus a bhíagain solar harda an crash agus solar harda na geirithe siar gníon faoi an level céanna maoiniú chur a fáilún agus a bhíagain revision agus mar chuid an stratéis tá go leor bhfuil bhíanaan san stratéis tásúlagain go mórmhór díúisteach ar chur leis an tionscnaimh na meán chomerceáide go mórmhór ins na counter gaeltachta agus cólachtaí a gharbert atá a feimú níomháin a crothú chláracha de TG4 a freisin a crothú chláracha go hidirnáisiúnta agus an món cóléirúcháin agus cófartíocht le cólachtaí eile go hidirnáisiúnta. Tá sé mar chuid an stratéis chomá go meach béimhór ar an tíoch go TG4 sé sin go meach ábhar TG4 le feiscint níomháin ar an telefís ach freisin ar na náin hóisialta agus chuige sin tá rá strand nua tosna hisúas ceannacha sem máil scéal ina bhfuil scéalta pobl app sethe ina bhfuil sa scéalta pobl os na gaeltachtaí agus ó phobal na gaeilena le feiscint an ar bhain le thuail agus an son blach ábhar de locht bhíochna idir hochtig agus trocha cuaig agus tá ábhar san achréile ar na hádain digitrocha a bháin. Agus in hananta san an son tá scéim eile bin dar bennim sinní ceithir ina bhfuil mí tosnathe a forbert fad scanáin le haid an ficturedan so go meach scanáin gailen a rá scanán in aine bliana a bheith á léirú tá dinter cuaigína orbert cuaig script orbert agus an son as an cuaig script sin roundítar rás gan an le forbert idir muidhéin an BAI agus fi séan nó board scan an mar a bhí agus tá hiad rás gan an mon léirithe faoi láthair tá ceann bháine tá dhéanamh macala atá lona him le lí agus tá scan an héna hafada an sa gan mar a faoi láthair agus an tarna scan an tá sé a léirú ag go bú media atá lona hin sa gan mara. So sin chuid don na rudaí atá mar chuid don stratéis chuig bliana againn. Sin go héint ag níamh álas a gom faoi sin agus cadí na gás scanán a mé a chréiles na mína macrán? So tá na scanáin a níanamh ins na mína macrán so stocha go meisi níos déanaí a gáhíle san éideag sola meisiad le fiscint ins na picturelanna. Ach ceann bháinnig tá léirúig macala aracht an animatáir aracht agus tá sé bonathe ar scíal aimsir an chorta mór bhfuil scíal persanta ach tá sé lonathe in aimsir an chorta agus an ceannatá an mon léirúchannig go bú media is tá sé bonathe ceann do ghearr scíalta farigí chonere agus an animatáir an scan an héin ná finci. Agus tá sé sin níl sé tasnathe i léirú fós ach tá sé nach mór réile tasú léirú tan obair réimhléirúcháin ar bon faoi láthair.
Sin go héntaach sin an simú tá siúil ag dul go dtí an picture an bhíonn sé héanamh de eáil. Tá simú gom go háirithe ó héad an televíse i dláir agus i bodcréaltaí ar chósaí ratha. Louis tú cúpa cláir an sin. Chun sa thaigáirí léamh dar leat san réimsí seo san átáineáin. Well, maidir le cuasaí ratha stocha mar chuid den láthair cláir atá TG4 tagan tríche teasca cúig uair chlig sa mbliana ó RTE. So tá sa láthair cuasaí ratha atá ag TG4 tá formhór dá a teach tríd an sa láthair san ó RTE. So mar chuid a san tan an fesach an nuachta leiúil, so lehuiach like nuachta hinamach chen láige seacht. Chomáile sin tá RTE mon léirú dúin nuachta TG4 stocha. Mon léirú dúin seacht lá an cláir seachtanúil cuasaí ratha tagan an láirúig pádiúil in áard agus Marlíní Dheireadh. Agus ina hánta san an son, so sin an príomhrad ó heh cuasaí ratha tebritim mas manet. Chomáile sin tá an sreaf fíorscéal gur ábhar stoch gur scéalta fáisnéise le slant cuasaí ratha ar tá ceannaithe ó chólachtaí ar fuid an dáin, so is léirú ar scéalta ratha damda is tócha gomórmhór atánta ó heh na glárach fáisnéise sin ar fíorscéal, agus tá siad son ar léirú dúin ag rosk siad rosk gin an legan gailene agus á láirsú ag muil McDonacha. Bhí lehanach YouTube ag nuach TG4 roint mín ó hen le neart tuarascáil de físeán ó nuach TG4 an bhfuil sibh chun leanin teoraigh leis an channel an YouTube seo mar fecham nach bhfuil sé ag feimú faoi láthair? Well, an rud atá tarlaithe ná tá mí tríis an app sa cheola dar banim molscéal agus mai hen túisteach an molscéal chuile lá i molscéal tá na scéalta is mó na scéalta pobl is mó atá dhéanamh nuach TG4 le fáil istigh an molscéal. So is áisáis níos fusa beidir le húsáide, so is appar lethe tar fáil le haid a fón ó le haid a iPad, Android nó iOS. Agus tá scéalta nuachta TG4 scéalta sport agus roinn scéalta siamsaíochta nó scéalta iadrama atá crothaithe an héin chomá. Chomáile sin creaaltar nuach TG4 ar leanach Facebook TG4 héin chuile Ránóna, téintseach beor leanach Facebook nuachta TG4 agus téintseach ar leanach Twitter nuach TG4 chomá. So tá teachta go ar ábhar nuach TG4 ar bhealaí difriúla. Agus tá freisin doghine tá mon ibris mon fálam na gaiilene ar scoil le go heh an scrúda béil don teastar sóisiir agus don áteist. Tá leanach a gin TG4.ie/ fálam agus is stig spás an tá reintas na pakáistí nuachta agus cadach le fáir stocha teachtainna a bheitharúnach bunathe timppla ar a son chomá. Fechte níos ammuis a funéis a dhéanamh fechte ionach mar a bheith an channel YouTube nuach TG4 fáidir éis mar like tá an tóir ar YouTube a más daoine agus látá aniuán, you know? Tá agus feicimide sin go mórmhór ó heh is tócha YouTube Kids freisin, like so ó heh an ábhar tá míid chur fáil de gasúir níos óige, so tá caintear locht réamhscoile agus locht luair bumscoile. Tá go leor ábhar ar channel YouTube Craolacháin an son inar féidir like teachtartha tríd YouTube Kids, so má lurginn tú ábhar gailen nó ábhar Craolacháin ar YouTube Kids, tuí cud na clárach atágain ar mír na machas na clárach atágain nó ábhar atá crothaithe go háirithe de YouTube tuí siad son suas. Agus chunatá gáir le Craolacháin dar leat látáiniuán? Tá gairí go mála Craolacháin tá stocha goil an pátrún fiochanna atá ag leanaí tríis ahrú ó bhain, so fecinn muid go bhfuil go leor trácht, le tá Craolacháin ar an éireagan óna seachtar maidin go dtíana 10 agus a ríist óna lehairtis dó go dtíana lehairtis 5 sa Tránóna. Ach ámar bib an lá tá tú ná teacht ar ábhar Craolacháin ar an app de seinteoir Craolacháin atágain. Agus fecinn muid go bhfuil go leor trácht de teacht go dtíana apps an tá tú ná casting íana a bhar go dtíon telefís agus tá tú abalta you know, má tú
fiachant agus tú lorug beidir damach tiismóir fiachant downta an fáiste dí na fáheadí ghailin a chur siúil chomach an go méidí seabalta an na chláracha leanúint. So fiachtar golóir de chláracha chulik her tríd an seintóir agus an son táid ceannach golóir ábhar láidir agus achathú ábhar mar meis agus an béir nó SpongeBob agus mar sin dá ach freisin tá de commissionú srehanna nó do riine óga so tá sre nos is ólí mé atá diantig fibín agus beg sreanú do chud fibín á heolagan ag ginreachta ag babaró an sosachaileh agus a ginreachtas áircíal is enim dá agus a rís tá macala freisin macala teoranta talna him le lia tá sreanú á chréile cosón faoi láthair darbanim club agus is bert láirí a gáil háirta clubbanna difriúil clubbanna GA difriúil a timppla na tí agus casa leis na leanaí atá páirteach na clubbanna agus a caiint le cuidanna himróí mór le rá os na clubbanna son. Agus iad sanna taspáinte go skille agus mar sin na leanaí. So tá golóir bon ó heh ábhar nuacha misisnithe de leanaí chomá rud beidir nach ra an iritsan a dhéanamh goin an nuas tríst an blianta le bhí Africán ach farmhór an ábhar de leanaí is ábhar ceannathe agus átháthe bhí an ach le bliana an nuas tá de commissionú níos mó ábhar do riine óga. Cad meach sé rintí na gabh a dhéanamh sa bhreis sa stáisiún dá meach maoiniú chuigh. Well, bevrálinn is toch bevrálinn níos smó ábhar láidir chláracha gaeilline nó commissionne. So faoi láthair tá méid áirithe conrathe a gin le cólachtaí le ábhar láthair dúin ach tá cuidhá achréalta gin chomá. So bhhailinn níos smó sa láthair os na cólachtaí neamhsplácha do chláracha fáisnéise do chláracha siamsaíochta go mórmhór. Chuir mí béim mhór chomá ábhar drámaíochta agus go mórmhór drámaíocht do riine óga so rís má dhéchanúir ag an macasáil Afric gur bhrálinn farbertí dhéanamh ar bhacasáil sin agus an tríúrád go bhhailinn béim mhórachar ar ná tugraí beidir idirnáisiúnta so obrú le cólachtaí eile in tíortha eile ina bhfuil muid a farbert beidir tugraí móra idirnáisiúnta gúil TG4 a ggófart leis an léirúchan son ach gur tugraí iad go meach cosa fuha níomháin an sá ba TG4 ach go méidis ar fáil ar an marga idirnáisiúnta chumá. Agus is stocha ceannas an rudí eile mór a bhhailinn a dhéanamh ná níos mó béimechar ar an ábhar atá ar an seintóir a gin so tá ábhar TG4 ar fáil go banda tríd seintóir TG4 so tá mí de gíire chin tú go bhfuil de réir mar tádína beidir breanúir an telefís tríd Smart TV nó tríd app seintóra nó mar a bhí sé rá beidir tríd YouTube go bhfuil TG4 ar fáil do riine cibé áit go ránin siad fiachant ar a gcuid chláracha ann agus beidir nach ar an telefís freidiisiúnta atá daoine a breanú bud mátá siad a breanú tríd an Smart TV app gúil TG4 agus ábhar TG4 ar fáil an sondóibh chomá.